Ñamombytéma katu la semana jahávo ha este diángo peteĩ día especial oĩta ojapojoáma ko ñane retãpýre la ñande sykuéra, ñane hermanakuéra, ñane gentekuéra chipa umi ñande rapichakuéra tetã ambue mombyryete umi y guasu rembe'ýramo otro lado peẽme g̃uarã avei che añuã che maitei rory ha che pojopy che pehẽngue. Ajepy'amongetase'i penendie la tres mujeres oĩrõ guare la Jesús ykére la oĩrõ guare la kurusúre. San Juan el Evangelista, capítulo 19, versículo 25 al 27, vengo he'i ñandéve peichaite. Jesús kurusu ypýpe oĩ isy, isy kypy'y, o sea que la hermana de María, isy kypy'y, María Cleofas rembireko ha María Magdalena. Jesús ohecha isýpe ha ijykére pe hemimbo'e ha'e ohayhuetéva, ha he'i isýpe, Na upépe ne memby. Upéi he'i hemimbo'épe, Na upépe nde sy. Upe guive pe Jesús remimbo'e ogueraha hendive hógape Jesús sýpe. Máva hína kóva ko Jesús remimbo'e ohayhuetéva? Pévape ojerrekosta va'ekue ijyke en la en el momento de la cena del Señor pe jueves pyhare. Péva héra Juan. Porque Juan la oĩva peteĩ ijykére ha ótro Judas kuri. Ha kóva ko idisípulo ohayhuetéva oĩ avei la Jesús ykére. Mbohapy kuña oĩ, mbohapy María oĩ upépe. Oĩ la María la Jesús sy ha oĩ la Jesús sy ermána ha oĩ ótro hérava avei María Magdalena. Ha Jesús ohechávo la isýpe he'i, Che sy, ndaipotái apyta neaño. Ápe ajáta ndéve ko che rembiguái ahayhuetéva, ko che disípulo, ko che segidór. Posívlemente péicha ojapóne raka'e Jesús. Por qué? Pórke la itúa, terrenalmente hablando, héra va'ekue José, a lo mejor oime opytu'úma ra'e. Ha ko'ág̃a he'i la idisípulo amádope, Ekuiamíkena che la che sy rehe la che pore'ỹnguépe. Ha la isy oasepta upéva, ohendu la imembykaria'y ñe'ẽ ha oho ha'e oiko pýri ahéno. Heta vése ko nde ha che che pehẽngue ndajahaséi jaiko la ótro pýri ajépa. Péro ko'ápe jajuhu ke María iñe'ẽrendu hague la Jesúspe. Ha ñande ko ñande edad ojahávo ñaikotevẽmba guasu ojuhe. Iporãitégui ñande la ñande rekovépe jejapopáma la arreglo peichahágui la como hijo ñande aĩ ñañandu ñane tenondéta la ñande sýre. Anítei jaheja chupe ahí desamparada. En vida ñañeha'ã jajapo la ikatumía. Ha ko ára arete puku aja ñañemboja oñeañuã jepojopy la ñande sy, ñande sýpe ha ñahetũmi chupe iporãite ñande pehẽngue. Aipota Ñandejára nde rovasa ha ne pytyvõ rehayhu añete hag̃ua la nde sýpe nde ave ohayhu haguéicha Jesús. Tupã Ñandejára ta nde rovasa ko ára.